Bye, bye. De, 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 de. Namniknabe mosa iade angni chamesa. Solta o som. Lasilja oba. ओ भाई साहब, डायमंड क्लेम नहीं किया है मैंने। Da·osa diamond-kon claim ka·jok. Da·salde kal·an ga·sujok chingade. Rank kal·aming, custom kal·aming. क्या ही बोलेगा यार. Ianoba custom kal·anga. Ianode chingko ia hai 1 versus 2-ni ra·bea daka. 07-ko chipetata chinga sada. Mane chinga sakgniko, na·song sakgniko YouTube-o niksmaia hai kal·na dakar 1 versus 2-na dakanakon. 1600. Oh ia 1607 man·gakon da·nang. Ko uchichita chinga sada. Custom kal·a bang·achim aro rank kal·e gimaha. Iakoba rangni nigotaiaha. Niknabe mosa iade angni iaba ranggnisa man·kaia. Custom kal·a, rank kal·a, oh, क्या ही बोलेगा यार, guys. Neng·pila. Aiao, iara sawasabe. Achik, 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 achik. Hello, hello, हम नहीं खेलेगा, hello. Hello, hello, guy. Anga kal·jawa, tusi chakatgnok da·osa. Okay. ए, ये कौन है भाई? हेलो बॉय भाई साहब। क्या? क्या करते रहते हो यार? Dal·ampa. Oi, sala. Anga dal·ampama, tusi chakatgijako na·song dal·ampa ingimin na·song pap nanggen na·song. Mai pap? Na·song ma·sijok. Diamond sokkuja angade, ekko sokkuja angade, na·songni sokoakon. Chakatkujenga nare mi cha·joknakon. Oh, ma palang dorong he. Oe. Da·o 9 baji mi cha·gen mare. Chengade. Chena 2 bajirango, 1 bajirango cha·gen.